Bueno, seguimos con esta serie de videos de la nueva actualización, que es de los fuegos. Tenemos que echar fuegos a la fogata para que salgan los eventos. Ya hice algunos eventos. A ver, vamos a crear aquí una partida de 5. Vamos a esperar a que lleguen más. Bien, 3, 4, ya casi estamos. Solo uno más. Bien, 9, 8, ya va a empezar la partida. Ya casi estamos. Ya está, vámonos. Ahora voy a echar el fueguito para que salga el evento del carnaval. Y ya entramos. Como siempre, lo primero que hay que hacer es ir a buscar un árbol para talarlo y poder construir la cajita de los fuegos. Bien, acá hay uno. Vamos a talarlo. Vamos a talarlo. Bien, ya está. Aquí están los tronquitos. Plantar. Y vamos a echarlos acá a la maquinita. Y vamos a construir la cajita. Bueno, ya la tenemos. Voy a cortar otro árbol para echar también a la fogata. Un poquito más de leña. Bien, ya tenemos aquí otros tronquitos. Y vamos a poner esto por aquí. Vamos a crear el fuego del evento del carnaval. Vamos a echar el fueguito, esta bolita del fuego, a la fogata. Bien, ya lo colocamos ahí para que salga el evento del carnaval. Bueno, ahora sí, vámonos. Bien, por acá ya pasaron unos días y ya apareció el evento del carnaval. Aquí tenemos que hacer los juegos para que nos den los tickets, los 3 tickets y poder entrar al laberinto del carnaval. Aquí parece que una niña ya está haciendo los juegos del carnaval. Vamos a ver. Aquí hacemos el de las botellas. Fallece. 1, 2, 3. Bien, nos dio un ticket. Ya tenemos 1, 2. La niña ya hizo este juego. Falta el de la pistolita. Vamos a darles a los blancos. Ya faltan 2, 1, listo. Ya tenemos el último ticket. Bien, ya son 3 y se acerca la noche. Vámonos a entrar al laberinto. Aquí me voy a llevar este ticket. Vámonos. Aquí la compañerita ya se me adelantó. Bien, aquí estamos entrando al laberinto del carnaval. Y dice, sígueme, yo sé dónde está el cofre. Bien, vamos a seguirla. Porque yo aquí en el laberinto siempre me pierdo. Qué bueno que viene conmigo porque yo siempre me pierdo en el laberinto. Según yo es donde están los focos, pero a veces me voy por otro lado. Bien, vamos a dar vuelta. Aquí se ve el RAM, la imagen del RAM. Dice que es por acá. Vamos a seguirla. Sí, ella sabe lo que hace. Vamos a seguirla. Por acá, allá está la flecha. Bien, damos vuelta. Por acá y está la imagen del oso. Seguimos las flechas. Otra flecha. Ay, los dos. Toma, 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 perro, toma. Bien, un poco de comida porque me estoy muriendo de hambre.
Vamos a ver. Seguimos por acá las flechas, ya hemos llegado. Aquí es donde está el cofre. Y otro lobo más. Toma, toma. Bien. Vamos a dejar que agarre el cofre y luego me toca a mí. Vamos a ver qué hay aquí en el cofre. Ah, le tocó una guadaña a ella. Vamos a ver qué me sale a mí. ¿Dónde está? Acá están. Bien, ya lo tenemos. Un poco de comida. Y vamos a salir de aquí. Ya salimos para el día 6. Pues nada mal. Hicimos el evento en el día 6. Muy bien, sería todo por hoy. Muchas gracias por ver este video y nos vemos en uno próximo.